Mi bron y cyrraedd diwedd ein stori. Mae dyn o'r enw Luc yn dweud wrthym am enedigaeth Iesu, yr hanes nadolig mwyaf poblogaidd o'r Beibl. A dyma'r stori fel mae Luc yn ei roi e. A dyna lle cafodd ei phlentyn cyntaf ei eni. Bachgen bach. Dyma hi'n lapio cydachau i geni yn ofalus amdano. A'i osod i orwedd mewn cafn ar gyfer bwydo anifeiliaid. Doedd dim llety iddyn nhw aros ynddo. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored, yn gofalu am ei defed. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau, ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofn. Mae gen i newyddion da i chi, newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw, yn Bethlehem, tref y brenin Dafydd. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo, yn fabi bach wedi lapio mewn cydachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar y ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Mae'r bennod yma a'r stori yn gyfarwydd i'r rhan fwyaf ohono ni, efallai o sioe nadolig neu hyd yn oed golygfa o blaen carden nadolig. Babi bach yn cael ei eni mewn stabl, angylion yn canu a bugeiliaid gyda'i defed o'i gwmpas. Ond mae sawl cwestiwn pwysig i'w ofyn fan hyn. Ai dyma diwedd y stori roedd Matthew yn sôn am? O Abraham i Dafydd, i geithlyd cenedl, i enedigaeth y Meseia? Sut fedrai baban wedi ei eni mewn lle anghysbell i rieni tlawd, a'i roi mewn cafn i fwydo anifeiliaid yn lle preseb, fod yn brenin sy'n fab i Dduw, a sydd fod sefydlu teyrnas tragwyddol. Ond os yw e ddim ond yn blentyn arferol, pam bod ei enedigaeth yn cael ei gyhoeddi gan angel a'i ddathlu gan luoedd o angylion yn canu mawl i Dduw? Ac eto, os oedd ei enedigaeth digon arbennig i gael ei gyhoeddi gan angylion, pam felly i dim ond ambell i fugail tu allan i'r dref? Yng nghymdeithas yr adeg honno, roedd bugeiliaid ar waelod y drefn gymdeithasol. Pam na dweud wrth bawb, yn enwedig rai enwog a phwysig, neu'r arweinwyr sifil a chrefyddol, beth oedd yn digwydd. Yn olaf, sylwch sut mae'r angylion yn disgrifio'r plentyn yma. Yn gyntaf, fel y Meseia, neu Grist, yr arglwydd, yr un sydd wedi ei addo drwy'r Hen Testament, nôl yn Genesis 3, hyd at Abraham, i Dafydd ac Eseia. Ond maen nhw hefyd yn ei alw'n achubwr. Pwy mae wedi dod i achub? O beth? A sut fydde fe'n achub? Unwaith eto, mae hanes nadolig yn herio ein meddwl ni. Os yw Iesu'n frenin, mae ei enedigaeth yn dangos ei fod yn frenin gwahanol i unrhyw frenin arferol. Rydyn ni'n deall hyn yn well os ydyn ni'n darllen ymlaen, at ran o'r stori sydd ychydig yn llai adnabyddus. Pan oedd Iesu'n 40 diwrnod oed, ath Mair a Joseph ag Ef i'r deml yn Jerusalem, oherwydd bod rheolau crefyddol yn gofyn ei bod nhw'n cynnig aberth drosto. Tra bod nhw yna, maen nhw'n cwrdd â dyn o'r enw Simeon. Dyn da a diwiol, mae'r Beibl yn dweud. Roedd dylanwad yr ysbryd glân yn drwm ar ei fywyd, ac roedd yn disgwyl yn frwd i'r Meseia ddod i helpu Israel. Roedd Simeon yn aros am y Meseia, y brenin oedd wedi ei addo. Cymerodd Simeon y plentyn yn ei law a dweud, O feistr sofran, gad i mi dy was bellach farw mewn heddwch. Dyma wnes i ei addo i mi. Dwi wedi gweld yr achubwr gyda'n llyged fy hun. Rwyt wedi rhoi'r bobl i gyd yn olau
mwyn I genhedloedd eraill gallu gweld, ac yn reswm I bobl Israel dyfoli di. Wedi iddo weld y baban Iesu, roedd Simeon yn eitha bodlon marw. Roedd wedi gweld yr achubiaeth roedd Duw wedi paratoi ar gyfer pawb, Iddewon a phobl y cenhedloedd. Dyma pam bod stori'r Nadolig mor bwysig. Iesu yw'r had y menyw gafodd ei addo reit ar gychwyn y stori. Fe yw'r un sydd wedi dod I adfer y berthynas doredig rhwng pobl a Duw. Fe yw'r un sy'n gallu trwsio'r broblem dyn ni wedi ei greu drwy droi cefn ar Dduw. Dyma newyddion da o lywenydd mawr adeg y Nadolig. Ond roedd gan Simeon mwy i'w ddweud eto. Yna, dyma Simeon yn ei bendithio nhw, a dweud wrth Mair fam, bydd y plentyn yma yn achos cwymp I lawer yn Israel, ac yn fendith I eraill. Bydd yn rhybydd sy'n cael ei wrthod, a bydd yr hyn mae pobl yn ei feddwl go iawn yn dod i'r golwg. A byddai di'n dioddef hefyd, fel petai clefydd yn trywanu dy enau di. Dydy'r rhain ddim yn eiriau sydd mor llawn cysur, ond maen nhw'n holl bwysig. Fe fyddai cleddyf yn trywanu enaid Mair. Be lle hwnna ei olygu? Ond roedd Simeon yn deall beth oedd ystyr y Meseia yn dod I fewn i'r byd. Mae stori'r Nadolig yn aml yn cael ei weld mewn ffordd sentimental. Ond mae rhaid ni gofio ei fod yn gychwyn I fywyd byr, 33 blwyddyn. Bywyd nath orffen mewn dioddefaint a marwolaeth a'r groes. Offeryn artaith a dienyddio y Rhufeiniad. Roedd Mair yn mynd I fod yn dist I farwolaeth erchyll ei mab hi. Dyma oedd canlyniadau anatod mab Duw yn dod I fewn I fyd oedd wedi gwrthod Duw. Ond dyma oedd yr unig ddatrysiad ar gyfer canlyniad ein gwrthryfel ni yn erbyn Duw, ein anufuddod ni, yr hyn mae'r Beibl yn ei alw'n bechod. Pan fu farw Iesu ar y groes, tarodd Satan ei sawdl, fel dywedodd Duw ar y cychwyn yn ôl yn Genesis. Ond cyfododd Iesu o'r meirw, dath e nôl yn fyw. A thrwy hynny, nath y sathru pen y sarf, a phawb sydd yn gwrthwynebu Duw. Mae pawb yn marw, ond roedd Simeon yn deall bod Iesu wedi ei eni mwyn marw. Roedd Simeon yn atgoffa Mair a ni bod hunaniaeth Iesu hollol ynghlwm i'w rôl fel achubwr. Mwyn delio'n pechod ni gyda'n gwrthryfel, roedd rhaid I Iesu y baban annwyl di-bechod tyfu mewn I Iesu y dyn, un oedd yn fodlon talu'r pris a chymryd y gosb am ein pechod. Mae Iesu yn medru adfer y berthynas rhwng ni a Duw. Yn wir, mae e wedi gwneud popeth sydd angen mwyn I hynny fod yn reality yn ein bywydau ni heddiw. Os ydych chi'n ei cydnabod a chredu ynddo fe fel eich arglwydd a gwaredwr, fel brenin dros eich bywyd chi, fe allwch chi fod yn rhan o'i deyrnas dragwyddol. Un o'i bobl, un o'r rheini nath e ddod I achub o bechod. Wrth gwrs, fe allwch chi ei wrthod, ac aros yn frenin ar eich bywyd chi'ch hun. Ond bydd rhaid gwynebu canlyniadau gwrthod, y gras anhygoel dyn ni'n gweld wrth I Dduw roi ei fab ei hun drosom ni. Dyma'r cwestiwn olaf ar gyfer benod olaf y stori Nadolig. Beth yw eich ymateb chi I Iesu?